Ibi bikorwa vyatunganijwe n'ubushikiranganji bw'abakozi n'akazi, bubicishije mw'ishure ry'igihugu ryigisha ivy'intwaro. Ntitwovuga yuko vyateguwe kubera hari ingorane nyamukuru zibonekeza, ahubwo vyateguwe kugira dufashe izi ndongozi zo ku rwego rw'intara no mu makomine kugira mu vyo basanzwe bariko bararangura neza mu gushira mu ngiro imigambi n'ihangiro ry'ibikorwa vy'igihugu bishishikare kugenda neza cane, bishishikare kuba ivyo abenegihugu babitezeko, na cane cane muri iyi ntumbero nziza ya leta yo kwegereza ubutegetsi abenegihugu. Ku bijanye rero n'imvo nyamukuru yatumye tubikora, twabikoze kuko bisanzwe biri mu vyo igihugu gisanzwe gikora ubwa mbere. Iri shure risanganwe ivyo vyigwa, risanganywe iyo ntumbero yo gukarihiriza ubumenyi abakozi ba leta canke abandi bakozi babituye babisavye. Kubera rero bisanzwe ari ivyo dukora, bigahurirana nuko mu migambi ya leta, ico nokwita plan national de développement à travers les objectifs du développement durable, ODD, aba bari bakeneye gukarihiriza ubumenyi muri bino bintu nibo bari baramukiwe. Ntitwovuga ngo nuko bafise agahaze, oya, nuko dushima ivyo bakora, hanyuma natwe nk'abashakashatsi tukarondera n'ibindi vyotuma ivyo bakora birushiriza kuba sanzwe. Aba bategetsi baje kwiga bino vyigwa bobo barungiswe n'ababakoresha. Twebwe tuvugana n'ibigo canke ibisata basanzwe bakoramwo, bagacagura muri bo bakagira abo baturungikiye. Abo rero baturungikiye barafise ababarungitse, barafise ivyo babitezeko ababakoresha. Twebwe tuzomenya yuko ivyo twabigishije babikurikije canke vyagize akarusho, kuko natwe dusanzwe turi mu babitura mu vyo bakora vya misi yose. Tuzoheza turaba akarusho kiyongeye ko kuvyo basanzwe bakora, hanyuma twongere tuvugane n'abakoresha babajejwe, bo basanzwe babasuzuma, bagasuzuma imirimo yabo. Ego, ico twiteze nuko tuzosanga ari vyiza, kandi nkako abamaze kutwitura baramaze kutugirira vy'ukuri, baramaze kutwemerera n'ukuri ko akarusho kahari kandi kanatsinda. Murabona ko ari ivyigwa bitangwa n'abahinga babinonosoye, abigisha basanzwe bigisha mu makaminuza akorera hano mu gihugu no hanze. Twiteze yuko vy'ukuri, nk'uko n'abandi bagaragaje ko habonetse akarusho, haba mu byo bakora, haba mu bumenyi, canke haba n'ukuntu batunganiriza bene gihugu, bafatiye cane cane ku ntumbero ya nyene icubahiro umukuru w'igihugu yo gutunganiriza abatwitura mu mirimo tujejwe.